gelmedi. Kızım vazifedeydi. Önemli olmasa gelmez olur muydu? Ne olurdu bir kere de yanımda olsaydı. Ne olurdu bir kere de yanı başımda oturup ellerimi tutsaydı, ne olurdu. Kader böyleymiş kızım. Hem her işte bir hayır vardır. Yine çocuğunuz olur. Kaç kere denedik. Olmuyor işte, olmayacak. Ben anne olamayacağım. Yapma kızım böyle. Ne olur yapma. Niye açmıyor telefonunu? Gelsin artık. Ne olur gelsin. Komutanım dün gece Ali Aydar baba oldu, haberiniz var mı? Oo, aldınız mı haber Ali Aydar? Hadi gözün aydın. Daha konuşamadık komutanım. Köye varınca arayacağım inşallah. İyi. Hemen memleketine git. Bir çocuğunu gör. Hala haber yok mu? Vallahi kızım bütün gece aradım. Cevap yok. Başına bir şey mi geldi acaba? Aman kızım ağzını hayır aç. Günaydın. Günaydın. Günaydın doktor hanım. Nasılsın? Bir daha anne olamayacağım değil mi? Bunu söylemek için çok erken. Birkaç test daha yaptırmam lazım. Hem artık o kadar çok tedavi yöntemi var ki bu kadar karamsar olmana gerek yok. İnşallah. Ayrıca senin sağlıklı olman her şeyden çok daha önemli. Geçmiş olsun. Fatmam. Ne var, ne oldu? Bebeği kaybettik Ali Aydar. Bir daha bebeğimiz olmayacak. Bir daha bebeğimiz olmayacak. Seher yeli bizim ele gidersen naz yara küstüğümü söyleme, söyleme. Ne hallara düştüğümü sorarsan, o yar beni sorarsan, o yar beni sorarsan. Bağrıma taş bastığımı söyleme, ona söyleme. Yara söyleme, söyleme. Bağrıma taş bastığımı söyleme. Yara söyleme.
Aralar baş tutarak huzardayım, Mansur gibi çekilmişim dardayım, dardayım. Gezer dolaşırım da bilmem neredeyim, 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 neredeyim. Deli deliden estiğimi söyleme, ona söyleme, söyleme, söyleme. Deli deliden estiğimi söyleme, ona söyleme. Belki bir gün çıkar gelir diyorlar, gönül muradından alır diyorlar, diyorlar. Seven sevdiğini bulur diyorlar, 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 bulur diyorlar. Umudumu kestiğimi söyleme, ona söyleme, yara söyleme, yara söyleme. Umudumu kestiğimi yara söyleme, yara söyleme.